Bonjour à tous. في الفيديو هذا نشوفوا comment générer un signal PWM avec le microcontrôleur PIC CZF877. نعرفوا اللي البيك CZF877 فيه deux sorties PWM RC1 et RC2. ينجموا يخدموا يعطونا des signaux PWM. RC1 pour le CCP2 et RC2 pour le CCP1. السينيال PWM تاعنا نختاروا له البريود من الاول. On peut lui varier le rapport cyclique. Donc c'est la période où la fréquence elle est fixe, mais le rapport cyclique il est variable. Donc nous on sait par là cette formule que le TPWM égale à PR2 plus 1 fois 4 fois prédiv time 2 sur F oscillateur. Bien sûr, TPWM égale PR2 plus 1 fois 4 fois prédiv time 2 sur F oscillateur. Prédiv time 2, c'est-à-dire le prédiviseur de time 2. Donc le signal PWM peut être créé ou يحكم فيه time 2 avec PR2 au registre de time 2. On chauffe le prédiviseur de time 2. Si par exemple nous générons un signal dont la période est 1,024 millisecondes avec une fréquence d'oscillateur égale 4 mégas et PR2 égale 255, donc le max PR2 c'est un registre 8 bits de time 2. Donc le prédiv time 2, si on fait le calcul, ça donne 4. Le prédiv time 2 donne 4. Donc on va voir le registre de configuration de time 2 pour un prédiviseur égale 4, T2 con égale normalement. Donc si le prédiviseur, donc on n'utilise pas le post diviseur, donc toute PS0 toute PS3 sont des bits de post diviseur. Donc ما تمتناش فيهم في الكام تاع PWM. اللي يهمونا هذوما زوز T2 CKPS0 T2 CKPS1 اللي هو لهني. Donc puisque le prédiviseur 4, donc يلزمهم ياخدوا 0,1. Donc le prédiviseur 4, donc c'est 2 bits 0,1 ويلزم TMR2 on à 1 pour lancer le timer 2, donc pour activer le timer 2. Donc je n'ai 1 0 pour le prédiviseur et 1, donc 1 0 1. Donc ça donne normalement ça donne en binaire T2 con c'est égal à 1 0 1 égal à 0x en hexadécimal, donc 5. Donc voilà. Donc nous générons un signal 1,024 millisecondes période نتاعو avec un rapport cyclique variable. Donc يلزمنا T2 con égale à 0x5 خاطرش prédiv égale à 4. Donc voilà. Comment je vais créer mon signal PWM, comment je vais varier le rapport cyclique. Je vais faire un potentiomètre pour varier la tension. Le potentiomètre va nous donner un nombre n, donc résultat de la conversion ou bien x, de 0 à 1024, puisque la résolution de notre convertisseur est 10 bits. On a converti sur 10 bits. Donc, comme je vais une fonction 7PWM duty qui va me donner un rapport cyclique variable. Donc, نرجعوا من الاول donc comme نشوفوا بالديتاي les étapes. Donc لهنا في البيبليوثيك je fais include CZF877.h. لهنا device ADC égale 10 pour dire que mon convertisseur sa résolution est 10 bits. Si إذا ما كتبش هذا donc il travaille sur 8 bits. ولهنا les registres نتاعي include reg CZF.h والfréquence de l'oscillateur c'est 4 millions de hertz ou bien 4 mégas. Donc voilà. هذوما بالنسبة للبيبليوثيك. دونك بالنسبة للبروغرام في المين وكله عملته. دونك فوالا في المين شنو عندنا. جي ديكلاري ان ساين لونج اي ان تي اكس. اكس هذه مش تاخذ بور ستوكي لو ريزلتا دو كونفرتيسور. chaque fois le convertisseur tension موجود عليه elle sera convertie en un nombre x.
Bien sûr, le nombre de 0 à 1024 puisque sur 10 bits, l'année ما نجمش déclarer un entier puisque 8 bits, donc déclarer un entier long donc de taille 16 bits, اما انا je vais utiliser seulement 10 bits. ما عنديش possibilité باش نستعمل 10 bits, donc j'utilise 16 bits. B. Donc déclarer x pour stocker le résultat de conversion, نجيني من البوتنسيومتر خاطرش انا البي دبليو ام باش نفاريي لها الرابور سيكليك نتاعها بالبوتنسيومتر. دونك نجي تو كونفيغيري مانتنون الكونفرتيسور نتاعي، ثم دي فونكسيون حاضرين من غير حتى ما نعملوا لا ديكون 0 ولا ديكون 1. دونك عندنا الفونكسيون تعرفوا اللي سي زي في 877 فيه 8 اونتري انالوجيك، دونك لارا 0 حتى لارا 5 ولا 1 ولا 2. دونك نحن مش نخدموا باغ اكزومبل لهنا بال ارا 2 معناها البور البين 2 نتاع البور ا كوم اونتري انالوجيك، دونك باش نحطهم الكل باللي بور لي 8 بور كلهم انالوجيك ما يقلقش. دونك اون بارتيكولير مش يطلع لارا 2 انالوجيك بالفونكسيون هذه سيتاب ا دي سي بور ونعطيها البارامتر اول انالوجيك. دونك لي 8 اونتري مش يكونوا انالوجيك وانا مش نخدم كان بواحده لارا 2، دونك باش تكون انالوجيك. ديفيزير لهنا يصير 32 نعطيه لا دي سي ان ديفيزير 32 بالفونكسيون سيتاب ا دي سي كلوك دير 32. ولهنا سيت ا دي سي تشانل جو دوا انديكي لو كانال اللي مش نخدم عليه كونفرسيون، دونك سي لو كانال نيميرو 2. انا جي شوازي لو كانال نيميرو 2 فوالا ايسي. دونك البوتنسيومتر نتاعي مربوط باللارا 2. ديجا هكا تنجم تخدم ا ان 2 معناها انالوجيك نيميريك 2 ولا انالوجيك اونتري انالوجيك نيميرو 2. دونك فوالا هذا الكانال مش نخدم عليه سي لا ا ان 2 سي لو كانال نيميرو 2. دونك جو دوا انديكي سا في الكونفيغوراسيون تاع الكونفرتيسور. Donc 7 ADC channel 2. Donc maintenant j'ai configuré mon convertisseur, je passe à la configuration du module CCP1. باش نخدموا بالCCP1. CCP1 هو مربوط بالRC2 والCCP2 مربوط بالRC1 ونجموا نشوفوهم لهنا على البيك. دونك فوالا دونك تشوفوا لهنا RC2 CCP1 و RC1 CCP2. دونك انا مش نخدم بالCCP1 دونك سي الRC2. دونك جو دوا دير راهو الRC2 ولا CCP1 راني مش نخدم به في المود بي دبليو ام. الRC2 عنده بليزيور مود دو فونكسيونمون و بيان CCP1 عنده بليزيور مود دو فونكسيونمون. ينجم يكون مثلا سورتي اونتري و بيان سورتي نيميريك. نحنا مش نخدمو به في المود بي دبليو ام. دونك جو مي سيتاب CCP1 سي لو CCP1 بالفونكسيون هذه ونعطيها المود CCP بي دبليو ام. دونك جو في ترافايي بالCCP1 اللي هو الRC2 او مود بي دبليو ام. بي ونجي لهني دونك نحط البي ار 2. دونك مانتنون جو كونفيغور تايم 2 بويسك تايم 2 هو اللي كونترول السينيال بي دبليو ام. دونك كوم اون ا دي le PR2 égale 255 ou le T2 con égale 0x5 pour avoir un prédiviseur 4. Voilà, donc mon PR2 égale 255, T2 con égale 0x5. شبقى بقت الكونفيغوراسيون دو RC2 en sortie puisque مش خرج عليه signal PWM c'est une sortie. donc نعمل تريسي كله 0x0 donc en particulier donc les pins كلهم تاع البور سي اللي هنا مش يخدموا en sortie en particulier l'RC2. Donc c'est bon, configuré le convertisseur نتاعي, configuré CCP1 نتاعي, configuré time 2 و configuré les pins d'entrée sortie. Donc بقى chaque fois تو مش نقرا شنو هو الريزلتا تاع الكونفرسيون. شنو هو الريزلتا تاع الكونفرسيون باش نعطيها للسيت بي دبليو ام ديوتي باش تعطيني ان سينيال بي دبليو ام دو رابور سيكليك اكس sur 1024. هاد الحكايه هذه مش تعمل à l'infini. dès que je change معناها الكورسور دو بوتنسيومتر le résultat ça change et j'obtiens un signal avec un rapport cyclique qui correspond au résultat de la conversion numérique analogique numérique. Donc نعمل une boucle infinie while 1 puisque l'opération ça reste à l'infini. نقرا x égale read ADC. donc نقرا شنو موجود على الكونفرتيسور على الكانال 2 ومش نكونفرتيه في الاكس. c'est le résultat de la conversion analogique numérique chaque fois. نعمل une temporisation de 200 millisecondes باش الكونفرتيسور ما يكونش رابيد. donc وهكاك نجم نكونترولي بالبوتنسيومتر
ونجي لهنا avec le résultat de conversion x هذيك. Donc نعطيها الفونكسيون 7pwm1 duty x. Cette fonction شنو تعمل؟ السينيال PWM مش يخرج على CCP1 puisque PWM1 هنا مش يخرج avec un rapport cyclique x égale 1024. Rapport cyclique égale x sur 1024. Donc chaque fois que je change le potentiomètre, le x va changer et donc le rapport cyclique va changer et je vais obtenir un rapport cyclique variable. Donc voilà, je compile mon programme, c'est bon. Donc je passe à la simulation. Donc voilà. Donc voilà mon signal à le port A, déjà battu par l'oscilloscope à A. Signal l'RC2 à A, voilà. Donc مش تابع A. كي نشوف لهنا نخزر ليشيل تاع لاكس دي طون سي 0.2 ملي سكوند، معناها الكارو ب 0.2 ملي سكوند. دونك وانا قداش عندي من كارو؟ عندي بور ان بيريود 1 2 3 4 5 وشوي شوي. دونك 5 فوا 0.2 سا دون 1.1. هاك شويه دوك هما 0.24. دونك 1.024 ملي سكوند. واضح اللي البيريود 5 كارو فوا 0.2 سي 1.024 millisecondes. Le rapport cyclique maintenant, puisque le potentiel presque fait 50%, il est égal à 0,5. Najm. Maintenant, le potentiomètre, l'objectif, je peux varier le rapport cyclique. Voilà. Il tend vers 1. Il est croissant puisque j'augmente la tension. Donc, jusqu'à je peux atteindre 1, donc 1024 sur 1024. وإلا النجم نقص فيه، نجم نقص فيه. Donc voilà, jusqu'à 0. Donc voilà. Donc signal PWM هذا متاعنا يصلح لنا في برشا حكايات. Par exemple pour varier la vitesse ou l'éclairage ou d'un moteur, ainsi de suite. Donc, comme ça, j'obtiens un. Merci à tous.